Hannes Kukepool, Flora mängija, et räägi, et sa oled 3 kuud treeninud FC Flora esindusmeeskonnaga, et kuidas sa ennast selles olukorras praegu tunned ja mida see kogemus sul on andnud? Tunne on üldjoontes hea, aga väsitav on olnud. Tegelikult see hooaja ettevalmistuse periood on ikka päris raske selles mõttes, et see ikka tõmbab need motivatsiooni mahlad suht tühjaks. No. Et pead seal ennast suruma ja ikka teeks täiega asju. Et selles mõttes on muidugi hea ja mugav, et on päris palju asju palliga tehtud. Nagu ma aru saan, siis praegu sulle eriti nagu hooaja ettevalmistus nagu mitte kui protsessi, vaid kui nagu füüsilise poole pealt ei ole nagu meeldinud? Ei, tugevaks tahavad kõik saada ikka. Kui sa ikka oled tugev füüsiliselt, siis sul on endal lihtsam ka. Et ta on vajalik, aga ta on nagu nüri või sõike nüri tegevus, Aga võibolla sul on edu saladus, et kuidas nüridat olukorda vähe nagu prosalisemaks muuta. Siis ma võiks juba treener olla. Räägi, mis tunnetega lähed hooajale vastu ja kuidas sa näed ennast ja millises positsioonis ja kui palju sa võid saada ka mänguaega Floras? Ega seda nii ei saa öelda. Eks peab päevapäevalt võtma, ega ükski koht pole tegelikult meeskonnas kindel. Et kui oled ise mees ja mängid, siis sa saadki mängida. Kes on su lähimad konkurendid Floras? Ma arvan, et Nikita. Parano. Ülejäänud 20 mängijat. No, eks nad nii otsesed konkurendid ei ole, aga nad mõnusad treeningpartnerid ja aitavad nagu ennast edasi suruda. Praegu sul käib siis võitlus Nikitaga ühe koha peale. Ühe koha peale. Aga 2 nädalat on aega veel hooaja alguseni, et kui FC Flora toob järsku omale paar aerekaitset juurde, mis siis saab? Siis tuleb nendega võidelda. Aga jah.